Goa bintang lapangan ada cukian ada di kanyo Dampe undangan mandadayo sanjo capo Oi di situ jualan ada di kampwayo Pawal di situ jualan minta bolo adayo Mangko Oi untuk amanas nayani kalau ada singo darah kadang tuh Oi sajua ayah tidak tarasun Oi bakumpuan darah kadang tuh Oi sajua ayah tidak tarasun langsung dipapanjangkan lagu naliku dari Mak Sabarik Nasaki Urang adali tipu pasan dari Mak Ukir sairing jo segala sayu batanyo kepakai urang adali di mana duduknya Mak Wirdi gadang gombak Malaysia tolong deh urang adali jo bicara pasan dari masa Mak Ukir saratu jo bundo dan mawati papanjang Ini mabuni ni payo baswang dah. Dia giakan akan parman kalu kakak pun joran akan duang lakon gunung Raja liau itu lambe di pakate ko alunat nakan duang rasana jadi ananusa nakan duang di pakate ko alunat nakan duang rasana Pare manakal ini dawe nanamakana Dana de iwa arin tanga de hape diwo Kalau tak ada dewa oi nanan diawa Belakan ku ada tamu dewa ada dia bagimu Duduklah masalah putih hai rasul Wai dana batanyo cando king di mawirdi
Liau kini masa sadang menyusun kalu bahin kubana koi pundo ya bakal kini baru singo barantai selamat datang koi mama denai tema dari Tanjung Kali mata marwana marwana sairiang yo jiko abani mata maroba kerang cintari elo sampaikan ini enak saja peyo jiko abani mata maroba elo sampaikan ini enak sukiro diperpanjang lagu ikonya dari bawahnya dari dia diperpanjangkan lagu naiko dari naik jodia tolong sampaikan dari di ujung pantun pasan dari papanjang selama menonton Malaysia orang kampung ala di situ diperpanjangkan lagu dari Siko Baratai ucapan selamat guru sama suka kapakai mamak dun sana di Siko kasadonyo kete tidak disebut namun kadang tidak dilewatkan dalam menumpang Siko Baratai di Siko sakete pasan kapakai imam mana tasabih namo badai tibo imam kakalue nimpiana datang kapakai dan diri pasan dari Siko papanjang sebentar dan dulu tiga ya apa imam ajar mana kemari siang baca lihat pak imam kasihku bapak saya kabake udairi denai namanya ku udairi maut oi bapak saya denai bake dairi denai namanya ku udairi maut di pemanjangnya lagu naniko dari Pak Imam pesan kepada dia orang gadik tantangan Pak Imam kemari ndak do mencari sia-sia dodi karena Pak Imam kurau saja sama pada itu dek lain orang kampung Pak Imam nama dendang selalu begini di pemanjangnya lagu naniko dari Dar Cukir ucapan selamat bergurau selalu suto kabake mamak dun sana dan ado di kalue sarato mamak kami dan memonitor di udaro mautia masaf sarato angka koto channel salam dari udah Cukir mana tasabih namo papanjang jadi pas lagi layak dulu jadi atau di kamalala na lalamunan ini maganda sepi tantangan imam nang kalibaco lai ato nang kalicalian nyo kini sabab dek Jukeri kamalala lamuna basarobo mungkin ka orang kasih mungkin epi cingkari yang kaganti nyo itu kenapa sadari singo papanjang di kalue Pasunda waalaikumsalam udah David sabatan dia nanado tiko nalamore dak dikona ndak ado nang cari de Pak Imam kamari do biarlah nalamutu ndak ka Pak Imam kanado nanado di siku saja lah Pak Imam cari bari kuik pasan dari maksab barena sakti ama epi cingkariang batanyo kami anggota Singgalang Sayu lah lamu mana kami indak basujo adik ipar mamandawir di kadang gobak Malaysia ko iyo kacingkari yang juo panarakan kami papanjang pasan dari masa seiring jubundo nelmawati papanjang Why
Kau ditanya Dajon Ayadai pabulu Dengan cikar yang mulai Doko pulang Oi depa imamad oi macan li air makan puang Nana de da jolai macan li diudaro puno Oi bakum puada singo adara kadang tuang Oi sajua ayah de da tarasudu Oi bakum puade da dara kadang tuang Oi sajua ayah kadang tarasudu Sabantar. Panjang lo buiko cek ramai bintang lapang nak masuk lah. Di papanjang ke lagu naiko cira apa bintang lapangan tak masuk pasan dari udah cuki papanjang. Gua bintang lapangan ada cuki anak di kandung. Dampe undangan wanda danyo sanjo capo. Oi di situ jualan dana di kampung. Pawali situ jualan minta bolong ayo. Mangko minta izin situ jualan Oi untuk amanas ngayani kalwe malangong. Ambe kain tua pulo da singojo maiti. Nenda adora situ jua mayo nama lampo. Oi nana kola wide udalah di pacami. Izin balaya mangimang antamalilu. Indah tu kalau orang setuju, lihat tu dia senang. Iya, asa iya ketahui kok indah benar adu orang si tujuh. Asal lihat dia gadui semangat juwo darinya pasal dari udah sih Abi Allah harem ya singo katambah-tambahnya Saman doror masih tujuh na ado kini Oya disapu ida singo apa gunonyo Oyo orang lain jiwa nawasani Oya deharo bintang lapangan dak dulunya Kiro joda jukian semua taki cuayo tinggi Oye eda cukian kabayang bintang lapangan Apola kadayo kami nana coito Elo eli sugi kiri tinggalkan Aku aman karin yang lain Elo eli sugi kiri tinggalkan Aku aman karin yang lain Kakak banyak kayu masabik dari udah cukia ke pakai gadri. Tantangan tidak ada orang si tujuh di si kodo tidak ampun nak kakak rumah do tapi rombongan meja belakang. Kalau inal solo tidak di si kodo nak kakak rumah abang Rudi itu mana pesan dari udah cukia apa panjang. Aneh. Udah cukia barang malam kini. Masabik. Nana de masa. Sabantara pinta pangan di siko kini Inyong kanangai menangga puluh di udaro Oi deeda cukian nila bai boati Rasingo barat oi
ya coy dulu. Sahabat, Mama Dacukir, Bapasan kami anggota Sigalang Sayu, Media Minang Nusantara. Tantangan anak biaykan lai untuk kepaganti bintang lapangan tu Mama Dacukir. Naik orang andale, Mak Cukir di ujung pantun. Pasal dari Tukik Tabu Mak Sabarin Nasati, kurang lubuk bangku di mana duduknya kini Dacukir. Kato minta dijawab, kayong minta disambut. Pasal dari Mak Sabarin Nasati, Papanjang. Tantangan Eli Sugigi kini koma iyo nak bisa beliau berdendam dan sama bari itu sadang bari nah kini mak pasal dari Dacukir Papanjang. Wede masalah mau tiada sarato bundo, oi pakirin mana dari rantau tipu jumo, go indah bana asal bintang lapangan di Simbo, oi yuda Simbo main pinekilo nanimu, sabana ruru isumui da simona nadi bueno. Masalah dunia tadi orang setuju hari nak Terus nggak ada nenek. Karena udah kecil kabatira asa ado si dia gadri nan orang situ jua tuh tak ikian udah lain pasal dari udah singo Papanjang. Allah kadang ada masa mana jobundo pasal ada singo de mayo sama lama kini minta Ida singonyo sana handi oh indah adonai tinar setuju di simbo jo urang gadi wai melagi ni pangganti papasan ka singo singo dan enggak adoran setuju di situ mangko kali dia gaduk dari tapi kalau adorin dia dan setuju dia gaduk dari sapu dari singo. Di Papanjang lagu iko dari Dacukir Papasan ke Singo Singo tentu iyo takluk mengicik cuma nyabuk model itu dek ndak adoran di situ jo bagai lean stiroto kepakai orang adu cubulah ado orang situ jo dan orang adu ndak kata sapo di Singo banyak Singo sejak siswa kan model itu pasan dari Dacukir pada Papanjang. Oi den naya tahu Dacukir den naya kanaya tapi hati ini ada sayang aja sapi cama tu ada Cukir dan naya tak ada si sungui udah singoi tanpa jumo sapi cama tu ada naya tak ada oi si sungui dah singoi dah sama kada ado laru di rama solo kini gak sekali perjalanan jiwa kamu tuh lo saja akar pada naya baik hati oi sampai kini anu tahu bedu urang asa kampung ada yang gue baik hati oi angui jantung den naya nadi gue Sahabat, mangkunyo udah singo bakat tu serpoi ko kini dek supir orang situju aduh duo jutigo nan sawananyo kapatang ko kalau ndak ada orang situju nan singo kan kabake orang sikadia cuman dek kini aduh Pak Imam biarlah untuk Pak Imam dah singo mengalah mundur itu setia kawan mundur ke Pak Imam
iyalah kagadik sa Diyos si Bolay. Oy anade otol ay naabasuk tirako kini mungkin ada sikoban alakasuk pirnyo ko olay saban gareda singo di dalam hati najin na sambo dilabekan lagi oi ko olay saban gareda singo dalam hati najin na sambo dilabekan aku Gitu aja sakit surah. Gitu gele kakak dari Mayon, Papa Anissa, Pak dari Batu Gajah. Baru suruh gitu sewanta karatok sariaji. Basalah sariku kadak dari Mak Tamsir, Mak si pokok 172. Enggak kami memang. Di pemanyaga Laguna Niko dari Masa Barina Sakti menumpang kulo di lagu Mayun Pegurau Batu Gajah. Mak Cukir lah cukup bintang lapangan di live orang adali. Yu ka anak biaya pandangan kami anggota segala sayu papajang. Sepantulai dia. Kamu juga dari Keluin untuk orang perantau, lebih-lebih untuk Dajen Blitar. Salam kembali dari Pagurau Batu Gajah dan ado di lokasi Kalwe ini. Salam terkhusus kabake Mak Sabarik dan Sakti terlebih-lebih kabake Dajen Blitar wana kasawit namu. Dagadang. Oh
turunnya pilih Oi dari Di papanjangan kalaguna niko dari daerah Jogja, kelik juo di amaipi agak sapan berlai salam-salam kalau kemak sabarin asaki, angka koto channel saratu madatu silang sayo kalikun. Batagak dia, angkeknya kan. Sapu yang Oi salimana Unjuan aja. Karena ayo laguna Raniku
Di pemanjangan kelagunan Niko dari masa Barinan Saki, mak kami dan di lokasi kita bergurau bagala-gala untuk memperpanjang kami silaturahmi. Iyo kanal video tak sampai namu di lapit gurau, tolong tinggal agak sana bulai. Jangan lupa pantunyo jorong caliku pakanangan pemanjang. Di Padang dek bundo dan mati lah mulai satiang anak ninantu inyek satiko pepanjang samatulai dek anak dia. Berikut pasan dari Paguro Bukit Tinggi tingkam sapatulai dek amai ini ucapan selamat Paguro salam suto. Kalau kemana di sana isiko kasadonyo ketek dari sabenamo gadang tidak dilewatkan gala manumpang pulo Paguro Bukit Tinggi di Laguna di Kopa panjang. Sasabui pagulau Amonyo
Di papanjana niko balik dari Gindo Candung. Dipapanjang ke lagu naniko dari Yuda Gindo, Pagurau dari Candong. Papanjang. Bengkol Daboy Malaysia. Daboy Malaysia, pakari punya be. Mana yang pakari punya be. Masa bareng asati pakari punya be. Iya ya. Salah. Di bawahnya kalau pernah diko dari Bondo Nelwati, pasang tipu dari Mautia, lape de anak dia tolong tikam pulo de semok baa pulo agak agienyo pamanjang. Pakai masak tu nak panjang tu. Selatan. Panjang. Nyanyi kembali ada oban mona pinang. Di papanjang ke lagu naniku dari Maaf yang tikam jua dengan itu agak sepatu lain cuma rumah kan mona pinang sakit lain pasal dari Maaf yang mana tu kali tu alam sakit pakari punya pema. Bekul-bekul ya kok jadi. Udah baringin songsang, selamat datang. Mungkin hadir jo rombongan
dikampai orang gaduit pasal dari biaya mana. Terima kasih Mutia. Oh,